Mayo ng buhay kan ma-recoveran hawak kan 13 anyos na lalaki na nabutod sa salog sakop kan Purok 7 Barangay Inaskan Ginubatan Albay pasado alas 12:30 nin hapon kasuudma. Susug sa investigasyon, antesan pagkabutod, nagkarigo sa sinagbanwit sa nasambit na salog ang biktima, kaiban 5 pang minor de edad na lalaki. Alaga darakan kusog kan bulos kan tubig, inano dan biktima hasta sa mabutod. Tapos tagaduman mismo na na residente na nagtabang mga nganis pag-rescue na iyo si Robin Padilla. Iyo po ang nakakuha mismo kang kwanta, pamilyar sa duman sa area ito, pamilyar sa rarom kan salog. Sa impormasyon, bako na bago sa nasambit na mga persona ang salog. Huli ta enterong hararanian harong kan mga ini sa nasambit na porsyon. Pigkakarkulong nasa 15 feet ang rarom kan salog kaya delikado nanggad na maray. Siguro po sa mga magurang, lalos may mga api na nasa edad na arog kanita, siyempre ang iba kaya gusto magkarukariko sa kuhan. Pagparay po na pagtaraman nila na iwasan na magpara duman sa mga sa salog, lalo ito sa parting hararong na ito, kung wala man sa nakaibahaning nasa legal na edad na, tataw maglangoy, nganing maiwasan na rin pa ng insidente. Mientras tanto, iniyan pinaka-primerong beses na may nabutod sa nasabing salog, kaya pauro-utrong patanid kan otoridad, urog na sa mga magorang naharani sa lugar, pagtaga-riparohon pirmiyan sa indang mga aki, ngani dai na mautro pa ang siring na insidente. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar.